Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Borpathar PS keparlo Sangtipur asor Bubu Baklar abangphu inut a-Karbipi ningkan 16 animsopi aphan kacholangrem. Kedamtang Paipai achiklo niphai 24 arni lakha 24 Deopani constituency ex MAC Karlitang Borsing Rongpi ahem kachobipon animsopi aphan Bubu Baklar pu abangphu varsai keme cho-endamsi anerlo chitim porphai 12 ra achitim apor malom meklangno damji aphan kabor-i. Lasonsi labangso abirta Karbi Lo Charli Asong atum tongsekot pen arjulongsi KSA Bokajan District Committee lapen Arnam Langpi KSA Branch anparta pherangke abitung atum ahok alam kachiniji aphan pura adim aklong an humri damlo. Lapen hapu arloso sitame arta avepinlang, lasi tongsekot pen Bubu Baklar aphan nep ingnang nangji pusi Borpathar raikom saikhi arideng sitame FIR alo pi pajir damlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Arlo 12 baji. Tiap kam lo si kevang ni marsok ta hem ave. Anke nephan Maggi nangvanpi. Maggi pen ruti nephan nangvanpi. Anke ne bang pulo, laso Maggi aruti ta cheponde non pusi ne kipulo alangphan he. Aman ke laso, ke lo bang nephan nangpu jalo he. Amat ne la, alang Maggi pen ruti vanlo. Aman ke ne laso Maggi aruti ta cheponde non pusi alangphan kipudunlo he. Aman ke laso amonit bang Jubor Josan. Oh, nang arni ponrelo, lapen ehem kevang ahut ta ne nangdunde pu ta thanlo. Amatsi ke nang Jubor Jos nang arni ponrelo anke ne ta lasonsi jibon pu jalo he. Aman ke ne ta nangdunjilo. Anke scooty ta thikup alongsi pasang. Aman ke laso amonit nephan ke laso Maggi pen, laso Maggi apolothene nephan nangpilo. Aman ke ne direct kitchen abang lo. Anke laso amonit ta em la scooty pasang-et pen direct anke nangdunphilo kitchen a. Aman ke kitchen a dunphilo, aman ke Maggi bonaipo pu jalo. First ko ke em 5 rupees biscuit ta do. Anke biscuit ta nephan biscuit nangpilo, lale chopaphrang un pusi. Chopaphrang un pusi nephan nangkipu jalo, aman ke ne ta biscuit deng lok mat tibur thak bat ko. Anke Morton hai ta nangpilo, anke ne dengdunlo. Aman ke laso amonit ne bang pu jalo ke Maggi dun thekthe pusi ne pulo. Anke aphule ta ave pusi ne kethan unlo. Aman ke lasa kedang. Lasa kedang aphule sauce pensi laso amonit si kehum aphule ta. Aman ke nephan pulo, dak langdun un pulo. Aman ke lang ta dundunlo. Aman ke gas ang pakarno pulo, gas ta pakardunlo. Anke laso alang apini a-Maggi aphule ta nesi kedanglo. Aman ke em pulo, alang solo anke ruti Maggi harjoklo. Ke samoi nangpachon tha pulo, pachonlo. Amatsi anke ne bang ke charchung nunloklo, alang ke kangvui ma kangvuilo. Aman ke alang ingvui ma ingvuilo, aman ke ingvuilo. Gas tebur along ke asamoi ta bikoklo, aman ke ha em ne charchung loklo, anke ne nat vangjuilo, anke nephan direct nangbam cheklo. Aman ke em nangbam cheklo, aman ke ne ta nangkajui jalo he, first ke he. Aman ke aphi ke anke nanghangre, nanghangre jalo laso amonit. Nephan nangpu jalo. Nangphan nangkachinghon, ne sopi ason, Maggi ta nangkevanpi, ruti nangkevanpi pu jalo, aman ke ne ta. Oh, nang ke nephan ta akhing si nangmatha pu jalo. Amonit bang ke pu, aman ke ne ta, buma, alang kitchen pensi nangningjebo, aman ke ne ta. Nanghang re jalo ama ako chedam thuji jalo. Aman ke direct lap, direct dam pen ne kitchen lo phitphe, toilet nasi dam, aman ke laso amonit abang ke nephan nanghang jalo, aman ne ta pima puma, damlo, aman ne selfie chiklik nang pulo, aman ne abang ke, chiklik klik pulo, anke nephan nangbam henlo, jubor jos lo lata. Aman ke nangbam henlo, aman ke laso amonit ta selfie click lo, ne click click lo. Selfie chiklik nang pulo. Aman ke nephan nangbam pon henlo, nana ta rita nang-ot pon henlo. Aphone abang ke, aphi ke apen che abang thap tholo. Aman ke nephan nang-ot pon henlo, aman ke nephan nangpu jalo. Ne dampo pulo, aman ke ta ning arong lo. Laso Maggi ke mo chunun pu jalo nephan nangpu, aman ke, oh pulo, aman ke laso ta nephan nangbam pon hen si nangvan lo. Dampo pulo, ne ta ning chethelo, aman ke lapu nangdanglo, direct ne kehong nangdamjui ji ma pu jalo. Aman ke room angden anle ke, room nangli han nangpondetlo. Room nangli han nangpondetlo, palong athak nephan nangpangnilo. Anke laso amonit abang ke nephan ke ning ong along kiss nangpilo, anke lip kiss nangpiji pu ma amonit abang ke aphu pine philo. Ke laso ta ke charteng onglo, un-edetlo, alang kethe keding amonit binak ma. Aman ke ne ta un-edetlo. Aman si ke palong thang pangnilo, ke ning ta nang-otlo. Long athak nangpabebepo pulo, aman ke ne ta phi-ong pine ong-ong ma aphi ke ajan non pulo. Charteng bor-i bor-arlo, un-edetlo, ne ri hong ne ta nang-ot hetlo, aman ne ta ari ko rak mat. Alang nephan nangloplotlo, aman ta nangkaji. Kaphere ong. Laso amonit aphan ason do-an aphan ta ingjirlo. Lasi sodak. Lasi sodak pen nang vivek nangpo. Rongkhelan pen Rongpangbong kacheleng atovar kesung ajok rat atum thurpak pen kapangthai pon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Rongkhelan pen Rongpangbong an kacheleng atovar kesung ajok rat atum thurpak pen kapangthai pon. Kedamtang Paipai achiklo niphai 26 arni Kro arong adon amekar atum chingrumsi Rongkhelan pen Rongpangbong an kacheleng atovar kesungpik ajok rat atum thurpak pen tovar kapangthai pon. Bangso atovar ningkan isi pen ephongsi pangthai ponbom. Hako pen non an arleng kethe atum aphong aphong election ahut pusitame lamchak chechakbom vangbomlo. Seta thangnat ta kelang chari ave. Rongkhelan pen Rongpangbong Hamren an kedamji ta akesung thetan. Mokoilum Rongkhelan lapen Hamren an kedamji pusitame Amreng alangroi phanpet ajok chek aphan pensi chepar nangbomlo. Sonsi osomar atum school kedun pusitame phan pen cheparsi school pusitame padun nanglo. Lasi non kachari BJP asorkar atum mei meeting along kaike pusitame development alam kaningje ponver. Seta Rongkhelan arat atum aphan Amreng alangroi along bridge mate dolong nangselampi asonte mesenji pusi Kro arong arat atum pen ningje pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon, Rongkhelan lapen Rongpangbong an kacheleng atovar prapjin pen nangselampi nangji pusi rat atum pen ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. ইয়াততো এই কদৰ্যময় যিটো ৰাস্তা পদূলিৰ যিবিলাক কথা আছে, ইয়াৰ কাৰণেতো কাৰ্বি আংলঙত আন্দোলন হ'ল। আন্দোলন হ'ল, চুক্তি হ'ল, ক্ষমতা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক প্ৰদান কৰা হ'ল। এনে কিছুমান মানে সপ্তম যিটো সূচী আছে ভাৰতীয় সংবিধানৰ, seven schedule, seven শ্বিডিউলৰ পৰা ৰাস্তা ঘাট যিটো road and bridges, এই ছাবজেক্টটোৱে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক প্ৰদান কৰি দিয়া হৈছে। কিন্তু দেখা গৈছে যে এই গোটেই ব্যৱস্থাটো অসম চৰকাৰে আওপকেৰে গোটেইবিলাকত হস্তক্ষেপ কৰি আছে। তেওঁলোকে ক্ষমতা হস্তক্ষেপ কৰিছে, তেওঁলোকে পাৱাৰবিলাক এনক্ৰ'চ কৰিছে, যিটো ক্ষমতা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে পথ নিৰ্মাণৰ এখতিয়াৰটো যেনেধৰণে সংবিধানে দিছে, তেনেধৰণে কিন্তু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সেই হেৰিবিলাক এতিয়ালৈকে প্ৰয়োগ কৰিব পৰা নাই। সেই ক্ষমতাবিলাক এতিয়ালৈকে এক্সাৰচাইজ কৰিবলৈ সুবিধা দিয়া হোৱা নাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক, যাৰ কাৰণে আজি আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ৰাস্তা ঘাটবিলাকৰ অৱস্থা যথেষ্ট বেয়া। যদিও এতিয়া প্ৰচাৰ চলোৱা হয় যে কাৰ্বি আংলং বহুত উন্নত হৈছে, কিবা হৈছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ বাস্তৱ যিটো ছবি, সেই বাস্তৱ ছবিটো ইমানেই মানে দুখ লগা যে ৰাস্তা ঘাট বেয়া হোৱাৰ কাৰণে ৰাস্তাতে এখন হস্পিটেলত নি থকা মাতৃগৰাকীৰ সন্তান প্ৰসৱ হৈ যায়, ৰাস্তাতে কিছুমান ৰোগীৰ মৃত্যু হৈ যায়, কিন্তু তাক মানে চৰকাৰৰ কোনো ভ্ৰূক্ষেপ নাই। গতিকে এই ৰংখেলান আৰু ৰংপাংবঙৰ মাজৰ যিটো ৰাস্তা বুলি কোৱা হৈছে, তাত ৰাইজে নিজে জংঘল চাফা কৰে। ৰাইজে এতিয়া আজিৰ তাৰিখতো PWD ডিপাৰ্টমেণ্টে তাত কোনো ধৰণৰ কাৰ্যকলাপ কৰা মানে হাত, মানে ঢুকি পোৱা নাই। সেই অঞ্চল উন্নয়নৰ কোনো পদক্ষেপে তাত ঢুকি পোৱা নাই, যাৰ কাৰণে ৰাইজে সন্মিলিতভাৱে তাত ৰাস্তাৰ জংঘলবিলাক কাটি ৰাস্তাবিলাক উলিওৱা হয়। নদীত যিবিলাক, যিটো ৰাস্তাত নদীত পৰে, নদী পৰে, সেই নদীত ভোৰেৰে মানুহখিনিয়ে ইপাৰৰ পৰা সিপাৰলৈ অহা যোৱা কৰিবলৈ সৰু সৰু বাচ্চাসকলক মানে বিপদসংকুল এটা অৱস্থাত তেওঁলোকে পাৰ কৰিবলগীয়া হয়। আৰু এই ভোৰেৰে নদী পাৰ হোৱা যিটো কাৰ্য, এই ভোৰেৰে নদী পাৰ হোৱা কাৰ্যত কিছু কিছু লোকৰ কেতিয়াবা মৃত্যুও হৈ গৈছে, কিন্তু চৰকাৰৰ কোনো ভ্ৰূক্ষেপ নাই। এইটো হৈছে অতি পৰিতাপৰ কথা। আৰু সেয়েহে আমি দাবী কৰিব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ডাঙৰীয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অসম চৰকাৰলৈকে সকলো মন্ত্ৰী, সকলো EM, সকলো ৰাইজৰ প্ৰতিনিধি বা চৰকাৰৰ যিবিলাক কৰ্তৃপক্ষ, তেওঁলোকক আমি দাবী কৰিছোঁ যে এই ভিতৰুৱা অঞ্চলবিলাক এনেধৰণে অৱহেলা নকৰিব, অৱহেলা নকৰিব। আজি মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো সীমা, অসম মেঘালয়ৰ যিটো সীমা, এই সীমা আজিলৈকে অসম চৰকাৰে এৰি দিছে, ৰাইজৰ হাতত এৰি দিছে, যেন ইয়াত কোনো চৰকাৰ নাই, যেন ইয়াত কোনো প্ৰশাসন নাই, আৰু ইয়াত কি উন্নয়ন হ'ব লাগে, কি নালাগে, ৰাইজে তাত মৰি আছে নে বাচি আছে, ৰাইজে তাত কেনেধৰণে জীয়াই আছে, কি শংকাত ভুগি পেলাই ৰাইজে তাত আজি বসবাস কৰি আছে, তাৰ প্ৰতি কোনো ভ্ৰূক্ষেপ নাই চৰকাৰ। সেইকাৰণে আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, তেওঁলোকে অনতিপলমে এই জেগাবিলাকত অনতিপলমে তাত মানে পদাৰ্পণ কৰি ৰাস্তা ঘাটৰ সমস্যাই হওক, বৰ্ডাৰৰ সমস্যাই হওক, এই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাত আত্মনিয়োগ কৰিব লাগে। এইটো আমাৰ দাবী। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.